Prinssille. Aikon tuli koraksi yleistuussa. Ja lähme sinun yhteen adopteerimaan. Saame sularahaga sinu õe kautsioni, et me saaksime ta Maxima lastekodust kätte. Korrastame veel käime seal Maxima lastekodus ära ja toome Maxima lastekodust sinu kõndiva õe ära. Nii, kullake. Lähme siis toome Maxima lastekodus sinu õe koju. Ma võtsin sularaha kõik kaasa, nii et võtmed on kõik kaasas. Lähme teeme selle väike jalutuskäigu ära. Me hakkame adopteerima kautsioni ära ja siis saame õe kätte. Ja siis saame temast ka teha samasuguse põhimõtteliselt kuhumiga nägemi selgendusega inimese. Ainult, et tema kõnnib. Sina oled nii kogu aeg vankrit, sina ei kõnni, aga tema hakkab meil kõnnima. Tema on meil kõndil, 23-aastane, mis ta võib olla. Ma arvan, et ta on kuskil 3-aastane kui 4-aastane.
nimet paneme talle. Tõenäoliselt Minerva. Mul on kaks täpselt samasugust silma nagu sinule pähe sai pandud. Ja täpselt kaks samasugust silma tulevad Minervale ka pähe. Nüüd aga lähme. Teeme Maksima lapse kodus ära. Maksame adopteerimiskautsioni ära. Ja siis saame selle lapsega koos koju tulla. Vaatame, mis seda hakkab saama, et ole, teeme nii. Ta ei räägi, aga et me näe ja vaatame, mis need silmad kõrvad kuulda näha lasevad. Praegu on vihmane ilm, praegu sajab ka. Uurime välja siis, mis tuleb ja saame hakkama. Mõtle ise, mul on sinuga koos kaks väike last, kes on ühtlasi kaamerad. See siis kaks videokaamerad, kes näevad mõlemad välja nagu väike lapsed, kes on alles 3-4 aastased. Õnn, et Maksima laste kodu siin samas lähedal on. Meil ei ole vaja palju minna. See ei võta ka palju aega, see võtab hästi vähe aega. Selle raha ma teen saarabudeleid korjatud vaikselt tagasi. Ja kautuni raha, mis ma maksan Minerva adopteerimise ees. Ma ei saanud seda tähele, et mul on kaks see saus. Ma panen selle raha kotti ükskõik. Siia. Näed, kui palju on 1-euroseid münte, mille eest me lähme maksame ära sinu õe adopteerimise summa. Joo! Mõtle ise, et saab endale väike beebi õe. Ta võib olla sinu isegi aasta noorem, ta võib isegi 3-aastane olla, sinna oled juba 4-aastane. Aga tema kõnnib. Ma ei usun muidugi, et ta peab rääkima hakkab nii pea. Aga sina ei räägi praegu, ei räägi tema ka. Võibolla vaatame veel seda, et me veel vaatame. Vaatame, vaatame. Aga kiirustame tegelikult maksama laste kodust ja vaatame, et Minerva ehkki ootab meid seal või ei oota. Thank you.
Estas amazones, bastante difíciles, además, nerva caucho ni arrasa las cosas que te quita esa vaca. ¡Ay, cormo! ¡Santa Zurrica! Fonti resursse Minerva pääs nii see klasse kodus just niimoodi teeme Thank you.
Петров Максим, как 10-9-10-20. Camera. La cara volta la camera. Cara, fotos más. Cara, no se la fotos, no hay tan miedo que se me voy a darle a nada. Praegu väga väike kõige rohkem, ta võib olla on ka ime aasis. Nüüd lähme koju ja siis ma näitan sulle nii, kui õde välja näed. See on umbes 3 aasta ja nii meil. Praegu ta magas, kui ta varst hakkab kõndi. Thank you.
koju minerva tappi veerima. Ma teen minervale kõigepealt karstliku läbivaatuse. Ja siis suuname minerva ootejärjekorda. Vaatame, mis saab. Teeme talle natuke mõned kestid. Teeme talle mõned kestid ja vaatame, kuidas ta kõndida oskab. Et ta saab kõndida ja kuidas ta kõndid ja siis vaatame palju kaldus. Teha kaalu on ja vaatame, mis nad edasi. Teeme sellised tüüpilised kestid. Kaalumised, tema motorse kohtuse kontrollimine, no nii nagu sinuga tegime. Me teeme temaga ka. Ja siis vaatame, mis moodi saata ilma aktiveerida. Ja tema saab nii võte nii nõrva külasmonteevendel. Saab tema tähemalt paperite järgi. Siis saame selle sidrukku ilusti käivitada ja vaatame, et kes tema sees toimus normaalselt. Oligi 12 eurot ja 99 senti läks maksma. Okei. Nii jääb. Oi, ja ühe taarapudeli saame ka juurde, nii siin on 3 taarapudeli. Kohe olema kodus kadas, nii et ei ole mitte mingit tullut. Ootame kohte. On astub kenesi. Pätsin oma raha ostia. Nüüd meil on siis olema kes, mis meil on vaja, ja kiirustame lihtsalt põhjusega kiirust. Kasutasime raudri ostmiseks mõeldud ressursse, et saaks endale täikese õe nimega Minerva, kes on umbes 2-3 aastane. Aga ta oskab kõndida. Vajab veel natuke viimistenist, aga muidu on kõik oras. Thank you.
لحمن عيد سنون ويك ولا كامي وكيف نموتا بل نار no te me corres allá y me te las cabezas.
Nii, teeme nüüd pakki lahti. Ja vaatame, mis siis saab. Kohe tuleme tagasi. Nüüd meil raadi leitamist tantud on. Leitame raadi läbi. Ja kohe on siis tõde käes, kohe saame su tõe siis leia. Vaat niisugune näeb siis sinu õde praegu välja. Siis see beebi väljatavalt oskab kõndida. Oi, papud on ka pekkilust jalas. Eks me nüüd vaatame, kuidas tema kõndimist režiim tööle hakkab. Ja siis juba vaatame, mis tema silmadega saab. Ja nii on piloot. Ära teesta nii kui nii. Aga sina saad nüüd rahulikult magama jääda. Head tööd!